إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса. 90-гӀа аят. Амма хӀара аят дешале, кхул хьалха долу аят юха а деша дезар ду вай, хьалха дешнехь а. Дала мунафикъ нах кхидӀа хьабуьйцуш боху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 99-чу аятехь. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. Цу мунафикъ нахана лаьара шу, аша керстанал дан шаьш санна. Иза вай хьалха дийцира, хӀора, муьлхха цхьа къа дечу хенахь стаганна лаьа ша санна и къа кхечо дан. ХӀунда аьлча шена аьлла хӀума ца хилийта. Ша молуш валахь, цунна кхин ша верг молуш хила лаьа, ша маха тухуш валахь, цунна кхин верг маха тухуш лаьа, ша къола деш валахь, цунна кхин верг ша верг къола дан лууш хила лаьа. Ша харц деш валахь, кхиниг харц, ша риба лелош валахь, кхиниг риба. ХӀунда аьлча атта цунна тӀаккха. Я ша керстанахана вохкавеллахь, кхиниг ша верг вохкавала лаьа цунна. ХӀунда аьлча тӀаккха шена аьлла хӀума ца хуьлу цунна. Иза мунафикъийн массеран сифат ду. Доцца аьлча, ша еш йолу боькъа Ӏамал хӀоранна лаьа цо и Ӏамал ян. Эцу кепара дика Ӏамал ечунна, Делан некъа тӀехь къахьоьгучунна массара а къахьега лаьа, Делах кхоьруш волчунна ша верг кхера лаьа. Уггар чӀогӀа и гӀиллакх пайхамаршийн ду, Ӏалайхимуссалату вассалам. Масала, ша волу пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам, хилла, шайн ницкъ ма-ббу Делах кхерийта нах цу тӀехь къахьоьгуш. Делах кхерийта нах цу тӀехь къахьоьгуш. ХӀунда аьлча и церан Ӏалашо ю, тӀаккха и ду лаа дезаш дерг бусалба стагана. Доцца аьлча, дика стаганна ша верг дика хила лаьа, вочу стагана ша верг вон хила лаьа. ХӀунда аьлча хӀоранна шех тера хила лаар иза чудиллина ду. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم. ТӀаккха боху Дала, амма, فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. Иштта аша гергарло ма лоьцийла цу мунафикъ нахаца, цара шоьций дан ма дезар долу хӀиджрат дар. ХӀиджрат боху кхузахь шаьш лелош долу мунапикъал дуй, цунна тӀера ийман диллина дехьа бовлар бохург ду. Ша хӀиджрат дан хӀокху хӀуманна тӀера доху хӀуманна тӀе вахар ду. ХӀокху гӀалара доху гӀала вахар, хӀокху пачхьалкхера доху пачхьалкх вахар, хӀокху латтана тӀера доху латтана тӀе вахар. Эцу кепара хӀиджрат дан иза ду хӀокху къан тӀера доху тобанна тӀе вахар. ХӀокху вон Ӏамал ечунна тӀера доху дика Ӏамал яр. Иза хӀиджрат ду. Цундела кхузахь лууш дерг, валлаху аӀлам, боху Ӏеламчу наха, цара хӀиджрат даллалц бохург. Мадинатехь ма байта уьш, кхин хӀун хӀиджрат дийр ду цара, масала, аьлчи, шаьш лелош долу мунапикъал дарий, и Ӏадда а дитина, хила ма безара, ийман диллина хила безаш болу нах буй, эцу ийманан тӀе уьш бовллалц боху Дала. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا, уьш иштта хиллалц, цаьрца я гергарло ма леладойла ахьа, я царна накъостал ма дойла ахьа. Амма Дала цул хьалха муха боху, فإن تولوا, нагахь санна уьш дуьхьал бовли, шайн мунапикъал Ӏад ца дуьтуш, и леладеш дӀахӀуьтту уьш. فخذوهم, аша уьш схьа а лоьцийла, йийсар бойла, واقتلوهم, аша уьш бойийла, мунафикъ нах, حيث وجدتموهم, шайна уьш карийначехь. ТӀаккха боху Дала кхидӀа: إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. Амма шаьш боцурш, къастий Дала, цхьаберш, хӀорш, хӀокхарах куьг ма хӀоттийла. Уьш муьлш бу? Шуна юкъахь барт берш бу. Масала, эцу нахаца, эцу мунафикъ нахаца хьан барт бу, дойур дац шу аьлла. Муьлх бен, эцарна тӀехь куьг Ӏотта мегар дац. أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. Я хьуна тӀе, масала, и мунепакъ нах и тоба йиъна, вай вовшийн тӀом бийр бацара аьлла. Ӏаддитахьара шаьш аьлла. Шаьш гӀийла болуш. И меттахь а дика ду олахь, бойур бац аьлла. ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. Цаьрца барт бе боху Дала, нагахь санна и мунафикъ нах хьуна тӀебаьхкинехь, ахь цаьрца барт бан. ХӀунда аьлча шена лиънехьара, ша уьш шуна тӀехуьйцур ма бара, тӀаккха цара шу дойур ма дара боху Дала. فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم, нагахь санна и мунафикъ нах уьш совцахь, шуна тӀе куьйгаш ца кхийдадош, шу дайа а ца дойуш, وألقوا إليكم السلم, шоьга цара барт кховдабо, барт бе вай, вовшийн ца дойу вай аьлла. فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Цу хьолехь ша шуна цхьаллиг цхьа неӀ ца белла Дала боху царна тӀе. Аьлчи нагахь санна цу мунафикъ наха шоьга барт кховдабахь, аша и барт цаьргара хьаоьцийла, и барт боха ма бойла аша. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم. Иштта хьуна карор ма бу кхин цхьа тайпа нах а, мунафикъ нах бу уьш. Шайна ахь тешалла дала. Аьлча шайна хӀумма дийр дац, аьлла. ويأمنوا قومهم, иштта шайн къоманна а тешалла дар. كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. ХӀораза шаьш буха мацаза бетта цу питанах, амма хӀетте а цу чу эга уьш. Аьлча мунафикъ стаг хӀун ду аьлча, эцу кепара боьха Ӏамалш еш болчу нехан дуй гӀиллакх, нагахь санна эцунна тӀехь марзлой уьш, эцунна тӀехь марзлой уьш, эцу къа тӀехь. Юха чу эга уьш. ХӀунда аьлча тоба дарх пайда бац къах, и шен тӀамархий, цӀийххий доьлла долу и дӀадаккха дезаш ду. Мунапикъал и ша хӀун ду аьлча, иза цӀийх кхеташ, тӀамарх кхеташ хӀума ду иза. Иза чӀогӀа боьха цамгар ю. Цундела тоба дина волу мунафикъо цо шен цӀий чуьрий, шен тӀамар чуьрий дӀадаккха дезаш хӀума ду иза. Цо нагахь санна иштта дӀа ца даккхахь, цо тахана тоба дарх кхана юха иза хир ву иза. Вайх даханаг доцца аьлча тахана деза дена и ду. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديكم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم. Амма нагахь санна и мунафикъ нах буха а ца бовлахь, совца а ца совцахь, шу дойучуьра Ӏадда а ца ахьа, тӀаккха аш уьш бойийла, шайна уьш карийначехь, шайна уьш гинчехь, шайна уьш карабаьхкичехь. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. И бу и мунафикъ нах, ша шуна царна тӀехь массо а некъ хьабиллина. Аьлча нагахь санна и мунафикъ нах, уьш балахь шу дойуш, шуна зенаш деш, совцуш а боцуш, аша царна дуьхьал иштта тӀом бойла, аша уьш байийла, цара шу ма дайара боху Дала. КхидӀа боху Дала, сийлахь волчу, ийман диллина болчу нехан церан сий дуьйцуш. Царна тӀе куьг кховдо мегаш ца хилар. Цхьа а шеко яц, ийман диллина волу стагга, цуьнан сий, цуьнан даьхни, цуьнан хӀусам, цуьнан доьзал ша берриге а куьг тоха йиш йоцуш Дала ларбеш бу. Сийлахь волчу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Дан ма дац цхьаьллиг цхьа ийман диллина волчу стаганна, ийман диллина волу стаг вен гӀалате бен, аьлча ца хууш бен. Ша стаг вера кхаа декъе декъа ду фикъхьехь. Иза дуьххьарлерниг къатлул Ӏамди ду, ха хууш стаг ве, вен гӀерташ, ха хууш стаг ве. ШолгӀаниг шубхул Ӏамд ду, ца хууш санна. КхоалгӀаниг къатлул хатӀа ю, ца хууш стаг вер. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъалла элира боху Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлийла цунна: لا يحل دم امرئ مسلم, хьанал дац бусалба стеган цӀий, يشهد أن لا إله إلا الله وأشهد وأني رسول الله, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша тешалла деш волуш АллахӀ бен кхин Дела ца хилар а, юха ша цуьнан пайхамар хилар а, тешалла деш волу стаган цӀий хьанал дац, إلا بإحدى ثلاث, кхаа хӀуманна тӀаьхьа бен, я кхаа хӀуманах цхьана хӀуманна тӀаьхьа бен. النفس بالنفس, чӀиран тӀаьхьа, والثيب الزاني, марехь хилла йолу зудчо я зуда ялийна волу стаго зина динахь, والتارك لدينه المفارق للجماعة, я шен дин Ӏаддитинарг, жамаӀатах дӀахаьдда, аьлча муртад. Эцу кхаа стеган цӀий хьанал ду, кхидӀа болчу нехан цӀий хьарам ду. КхидӀа боху Дала: ومن قتل مؤمنا خطأ, ткъа мила валахь а ийман диллина волу стаг вийнарг гӀалатан, ца хууш галваьлла, فتحرير رقبة, цо и ша шегара даьлла долу гӀалат дӀадерзош, дуьххьара رقبة مؤمنة, ийман диллина волу стаг вуй, ийман диллина долу адам цо мукъа доккхийла. ودية مسلمة إلى أهله, иштта цу стагах дият ло 100 Ӏемкал. 100 Ӏемкал ло я 200 етт ло, валлаху аӀлам, я 400 устагӀ ло. Ца хууш стаг вийнехь бусалба. Цуьнан цӀахь болчарна. إلى أهله, цуьнан цӀахь болчарна. إلا أن يصدقوا, нагахь санна и цӀахь болчара, цӀахь берш къинтӀера ца бовлахь. Уьш къинтӀера бовлахь а, цара, масала, ца хууш стаг вийна волу стагана къинтӀера бовлахь а, иза дӀадолуш ду. ТӀаккха цунна тӀехь хӀумма дац. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن, ткъа мила валахь а цхьаъ а шун мостагӀчу къомах, амма и ша ийман диллина волуш, فتحرير رقبة مؤمنة, тӀаккха цо ийман диллина волу цхьа стаг паргӀатваккха лай. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق, ткъа мила валахь и вийна волу стаг шуний, царний юкъахь барт болуш къомах и стаг вийнехь, فدية مسلمة إلى أهله, и дият цу стагах луш долу, я 100 эмкал, я 200 етт, я 400 устагӀ, иза цу доьзална дӀало, цу гергарчу нахана вийна волчу. وتحرير رقبة مؤمنة, эцу кепара ийман диллина долу цхьа адам лай долуш долуша, иза а паргӀатдоккху. فمن لم يجد, ткъа мила валахь и дият дӀадала аьтто бацахь, я и лай мукъаваккха цхьанненна аьтто бацахь, فصيام شهرين متتابعين توبة من الله, цо тӀекӀела цхьа а де юкъа ца долуьйтуш, ши марха кхобур бу, шеца ша ца хууш стаг вена. وكان الله عليما حكيما, баккъалла АллахӀ ва ма ву хууш а, аша лелош верг. Хьукме, аьлча ша даийтина долу хьукам хӀара иштта ду. ТӀаккха боху Дала: ومن يقتل مؤمنا متعمدا, ткъа мила валахь бусалба стаг вийнарг вен гӀерташ, فجزاؤه جهنم, иза жоьжахате гӀур ма ву. Цуьнан гӀон болу, цунна хин болу бекхам иза жоьжахате ю, خالدا فيها, иза цу чохь гуттаренна хир ву. Цул совнах, وغضب الله عليه, АллахӀ оьгӀазе хир ву цунна, ولعنه, АллахӀан неӀалт хилла ду цунна, аьлча АллахӀан къинхетаман гена хир ву иза, وأعد له عذابا عظيما, цул совнах лаза веш чӀогӀа Ӏазап хир ду. Ша стаг вера, масала, вен гӀерташ бусалба стаг вийнехь, цхьана бусалба стага, цӀа далахь, цунна гуттаренна жоьжахате хир ю боху Дала. ЦӀа а ара а вер воцуш. Амма Ӏеламнаха боху, الخلود خلودان. Гуттаренна иза гуттаренна шина декъе декъалуш ду боху. Дуьххьале гуттаренна иза доккха ширк ду, жима ширк а ду. Эцу кепара доккха керстаналла а ду, доккха мунапикъалла а ду. Иштта цӀеллиг цӀа жоьжахати чуьра арадевлла дац. Амма бусалба стаг вера, иза даиман жоьжахати чохь хир ву боху Ӏеламнаха. Амма цу кепара даиман хир вац боху. Мацвелла аравер ву боху иза. Цу кепара гуттаренна боху шина декъе декъаделла боху тафсирехь. Дуьххьарениг иза доккха керстаналла, доккха мунапикъалла динарг я ширк динарг, иза даиманна жоьжахати чохь хир ву. Амма бусалба стаг вийнарг и мацвелла аравер ву. Эзар, эзар, эзар шо даьлча араваьлла, والله أعلم. Ша бусалба стаг вийнехь, цигахь, масала, и стаг цо вийна хилар билгалдаьллачул тӀаьхьа, гергарчу нахана кхаа хӀуманах цхьа хӀума харжам ло. Я и шайн стаг вийнарш барий, цаьрга гечде олу, я 100 эмкал эцна, я 200 етт эцна, я 400 устагӀ эцна къинтӀера довла олу, я чӀир екъа олу. Цу наха шайна луъург царах хоржу. Шайнахь цара Ӏадвуьтур ву, шайнахь цара эмкалш эцна Ӏадвуьтур ву, я шайнахь цхьа а хӀума ца оьцуш Ӏадвуьтур ву. Шайна луъург царах дан йиш йолуш ву. Амма, масала, стага, цхьа стаг вийна, иза Ӏадвитина. ЙогӀу стаг вийна, йогӀу Ӏадвитина кхеча. КхоалгӀа цо стаг вей, Ӏеламнаха боху, гергарчара Ӏадвитча Ӏадвуьтур вуй, къедо Ӏадвуьтур вац боху иза. Къедо шена лаахь таӀзиран вуьйр ву боху иза. ХӀунда аьлча цуьнан нах байара Ӏадате дирзина. Ӏедо, хӀунда аьлча иза, и хӀинца цо дина долу хӀума, иза Ӏедале хӀума хуьлуш ду, и стаг вийнарш болу нах буй, церан хуьлуш дац. ХӀунда аьлча тӀаккха цо йо кхана кхин цхьаъ, лам кхин цхьаъ ветан бу, хӀунда аьлча нах Ӏадбуьту. ТӀаккха цуьнан иза я цо нах кхерош бу, я цо нах оьцуш бу. Масала, цо эмкалш ло аьлла, нах Ӏад-Ӏатам бу цунна, масала. Цундела, амма цо нах ма байца бойуш тӀаккха. Цуьнан Ӏадате дирзина, хӀокхахь вий, догахь вий, тӀаккха кхоалгӀа, хӀан, иза къедо чӀиран вуьйр ву, таӀзиран аьлла. ТаӀзиран. Пачхьалкхан тӀера аьлча санна, нахана тӀера аьлча санна. Цигахь гергарчу наха Ӏадвитахь, къедо Ӏадвуьтур вац иза. Валлаху аӀлам. Иштта цу кепара ийман диллина волчу стеган сий АллахӀ Дала лардеш ду. Бусалба стаг ша вийна волу стаг, эхартана вогӀур ву боху, и шиъ цо эр ду боху: «ХӀай сан Дела, хаттахь эцу стеге, цо ша хӀунда вийра», аьлла. Цул совнаха нагахь санна цхьамма цхьаъ вийни, цо цуьнан ша долу къа хьаоьцуш ду. Бусалба стаг вийна волу стаг вуй, и вийнарг хуьлийла бусалба, я и вийнарг хуьлийла керста, башхо яц. И стаг вийна волу стага, ша вийна волчу стеган ша долу къа хьаоьцуш ду. Ша долу къа шена хьаэцна цунна дуьсуш ду иза. Цу кепара цо вийна волу стаг, иза къинойх цӀанлуш ву. Эхарт дийнахь цо эр ду: «ХӀай сан Дела, хаттахь цуьнга, цо ша хӀунда вийра?» ХӀунда аьлча дахарал деза цхьа а хӀума дац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.